Sendifikile evenkileni, kukho into endizoyithenga, ndingumthengi. Sendihlambile izandla zam ekhayeni ngaphambi koba ndiphume. Xa ufika evenkileni, nazi izinto ongaziqaphela njengomthengi. Khupha imali yakho uthenge evenkileni loo nto uyithengayo. Xa sewuthe wayifumana, wayibamba ngezandla zakho, qinisekisa ke ngoku ukuba awuziphathi ubuso bakho ungekayofika ekhayeni. Xa sewufikile ekhayeni, uyokuyibeka ke, uyibeke phandle, uqinisekise ukuba uhlamba izandla zakho kuqala, wandule ke uthathe ibleach, ubleache le nto sowuyithengile. Ukuba ke awunayo ibleach ekhaya, sizawucela uthathe le nto oyithengileyo, uyibeke phandle elangeni. Ize ke ilanga mhlawumbi emva kweyure lingayitshisa liyibulale intsholongwane. Emva kwenye iyure uyithathe uyiphethule kwakhona uyibeke elangeni. Ilanga litshise, uqinisekise uba i-2 hours iphelile itshiswa lilanga. Wandule ke uyithathe into leyo oyithengileyo evenkileni ungene nayo endlini ngaphakathi. Sisonke singayinqoba le ntsholongwane i-corona. Enkosi.